Tut tutut tutut tut tutut tutut. Wah, lihat teman-teman, di bawah pohon mangga ada kapal persiar. Widih, bagus sekali teman-teman, warna coklat dan merah, mantul. Kita masukkan ke dalam wadah dulu teman-teman. Tut turut tutut tut turut tutut. Wah, lihat, ada tumpukan mainan. Widih, sangat banyak sekali mainan teman-teman. Sepertinya sangat berlumpur. Wah wah wah. Ayo kita masukkan ke dalam wadah teman-teman. Sebelumnya mainan yang bersih kita pisahkan dulu. Wah, besar sekali teman-teman. Sebelumnya jangan lupa like dan subscribe ya teman-teman. Wih, sepertinya ini mainan binatang teman-teman. Wih, berlumpur sekali. Wah wah wah. Kita masukkan ke dalam wadah semua ya teman-teman. Widih. Wah, besar sekali ini teman-teman. Sangat berlumpur. Wih, besar sekali. Wah, sangat berlumpur. Ini antar teman-teman. Wih, mainan sudah terkumpul semua teman-teman. Sekarang kita cari air bersih. Let's go. Wih, air bersih yang sudah tersediakan teman-teman. Sangat jernih sekali. Ayo kita bersihkan. Kita tutup teman-teman. Wow, warna hijau. Ini mobil balap teman-teman. Widih. Mantap. Oh, apa ini besar sekali teman-teman. Wih, ini gajah. Mantap. Kita kucek lagi teman-teman. Wah, ini mobil keren. Mantul. Wih, ada yang besar lagi teman-teman. Wih, ini dinosaurus teman-teman. Kita kucuk lagi ya. Wow, widih, warna kuning. Ini mobil eskavator. Mantul. Wow, warna hitam. Ada mainan tembak juga teman-teman. Widih. Prisoner, one more time, I'll put those shackles on you. You men get back here. Keren. Lagi teman-teman. Wow, warna merah. Ini kereta api Thomas. Mantap. Lagi teman-teman. Wow, warna kuning sepertinya. Wih, ini truk molen. Mantul. Wih, warna merah. Ini truk tangki Pertamina. Mantap. Kita lagi teman-teman. Widih widih, warna merah. MotoGP. Mantul.
Oh, apaan ini kecil sekali teman-teman. Wah, ini kereta api Thomas. Warna biru. Mantap. Ini yang terakhir teman-teman. Wow, warna hijau. Ini helikopter militer teman-teman. Mantul. Mainnya sudah pada bersih teman-teman. Jangan lupa like dan subscribe. Sampai jumpa di video selanjutnya. Bye bye.